Igeza nje iza kuyiqhela idyokhwe. Iyaphi le nkomo? Uyibethe, uyibethe imisila ngomlomo izawumazi. Iyaphi? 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 Beautiful man, uyifake isabhokhwe uba imamela. Ayiva. Uze uyifake isabhokhwe ukuba imamela. Ziyiqhelile idyokhwe zinkomo. Kwekho, andinamathandabuzo wokuba ziziva njani. Ndisasikhumbula kakuhle isimilo sazo zisayizibula sasenjani. Ndikhumbula zisengamankonyane, le nto ziyibonela kwiinkabi namaduna. Mhla umntu ethi mazibanjwe ziqheliswe zithambe. Xa zibhokoda zikhatywe, zigibisele isabhokhwe ngelithi muti zinyabe. Zikholoza nje idyokhwe zizakude ziyithande. Zafungela ukuba zona loo dyokhwe soze ziyityathe. Ofunza ngazo ziyawuze zithi makayixwaye. Zazisazi ngobuhle namandla azo zizalelwe esithebeni, zingaceli into omntwini, zizinca ngobunkomo namandla avela endalweni. Ibingazifikeli nakancinci into yokukhulela edyokhweni. Ezo ngcinga bezingumnqa kuzo engqondweni, kodwa namhla ndizibona ziziyele edyokhweni. Umntu uthe maziphethulwe ephethe isabhokhwe esandleni. Phezu kwesabhokhwe ebegqume ngengca ibiza ngelusini, ingca enambutheka nakwiinkomo ezinezisini. Tyhulukudu ezicinga ngesisu emgibeni, zothuka sezirhintyelwa ngentambo entanyeni, zothuka seziphakathi esizikithini sesiziba senkoboko, udondolo luhluthiwe esandleni. Qwenge inkanga emehlweni, ganda zothuka ngekuseni, seyililixa lenyanga neenkwenkwezi, ikhwezi liphumela phinda lasithele emehlweni. Yafumana uqeqesho lwezulu elingajonganga sandla samqeqeshi, iindlebe zigcwele uwelewele kwezibalekayo kuthiwa zirhawuleni. Zathi zingaxhathisa zilwela ilungelo lobunkomo, yatya into etyayo emzimbeni, kwalijaja ligazi esibayeni. Umzi kankomo wazaloyiko entliziyweni, kwathiwa zigqityiwe mazingene edyokhweni, kwafakwa ikhuba kwathiwa mazive ekhondweni lokuqinisekisa ubumninizo uhlale nento embizeni. Ngoku seziphakathi edyokhweni, beziqhutywa ngezabhokhwe neentonga emacaleni, oko ziphuma zinezivubeko emizimbeni ngenxa yoloyiko. Sekungaziyiqhelile idyokhwe ezinkomo. Zikhona ezichasileyo loo nto, zikhona ezisabhokodana namhlanje edyokhweni. Zaboleka inkani kwidonki zaliqhela iswazi, zemabhunxe zingonjwa zathuswa nayiloo mihlisela yegazi. Zahlaba ikhwelo zathi bayethe kwiinkomo zegazi, sukela jikelani igazi. Ezinye zayiqhela idyokhwe zade zangabakhonzi boswazi. Kwakho ezincoma ilusini incasa, zimane zithembisa ngokuqhawula kusasa, zinyamezele ukudontsa zinyusa loo minqantsa. Inene into embi iyakwazi ukuziveza intle, loo nto ingqondo iyithibaze, ngoba ngoku sekudazi iqhelile idyokhwe ezinkomo. Aziseva nobunzima besileyi, zilirhuqa noba liyanqanqa, zikhuba ziphethula isoyi, ziludaka ngumbilo wokungenisela omnye. Kuloo nkoboko zona zizuzi nento ibenye, phantsi kwalo mbuso azihluthi. Kwiintsengwanekazi amabele akohlisi, nangoku amatholazo akagqutsubi. Isabhokhwe zisiqhelile kwimivumba ziboni bubi, amalozelo ahlunguzela inyembezi, umxhelo ujacekile, azisavelisi namthubi. Kushiyeka ithemba, umgudu ocaphukela inkululeko, lona lithi hlala uzolela inkoboko, ngelithi izulu liza kubuya likuphendulele ngoko. Kazi uba likhona na izulu lenkomo, njengoba ingathi ziqhelile idyokhwe ezinkomo. Sobe lichiza ngibonga ndiphilise dini leminyanya. Madoda, iinkomo zikabawo zithe zakungena entsimini, ihabile ebeziphiwa felefele zayithengiselwa ngexabiso eliphezulu, zajweda zajwaqeka, kodwa zisiya nale imeko de zayiqhela, zikhuculwe ubuzona, ziphuculwa, zasuswa kukuzazi, zafakwa ukukholwa. Lo mlimandlela ungena ngesikolo sinamathele ngeyamaJudi inkolo, zeyela iinkomo zohlanga ezingenileyo ngaphesheya aziphumelanga. Bezisaziwa ngemibalabala ngabaninizo, beziphawula nangeempondo ukwehlukana, zikhona ezirhwexu, mvubo, mazimba, dawa, nco, mzondo, lunga, ntsikizi, ukusuka zimpembe, ezinye zimbi zimbala umdaka. Bezizidla ngemibala yazo, zingenadyudyu, zingekabekelwa mifanekiso engqondweni edala intandabuzo, nazitampu zabhanyabhanya egximfiza ukuzeya, suka zathi zinoboya bazo, zathwetyulwa buboya bamarhamncwa, obazuboya zabubona ubuqothololo nobumdaka. Mhlinyelela le nyewe kuzisondela, zizijobhe ngevaselini umzimba wonke, zafaka ilitye elishushu ukwenza uboya muncumuncu, indawo ezisikhumba simdakana kwawazo amehlo, zivukwe ngumkhwa wokuzidyobha ngamachiza, suka zakhazimla zambala ubunkawurha, axhentsa amangabangabe ezibukweni, eqhwatyelwa ngamaxhalanga esibhakabhakeni. Yaqina ingoma yoloyiso, bephawula izisela ukumimitheka. Ezokuqala ukuphumelela olu vavanyo zisondezelwe kwizithebe zonongena neencum. Isizwe sakwangabangaba sibonisa ngazo ubuhle, injongo ikurhwebesha loo mhlambi uzokweyela ediphini, idiphi engasusi makhalane koko ikhucula ukuzazi. Ngenxa yesabhokhwe sizikrazula kutsazi igazi, zihlohlwa ingqondo yobutyebi obungaphesheya kwengcwaba ngenkani, zitshijile ezimqolo womeleleyo, zisala ukungena esangweni lento abayibize intsindiso. Isandi sesabhokhwe ezindlebeni zezibukeleyo sidale umchamo owehla ngemilenze, yangami ngevane emadolweni, zafihla ubuso imazi, zisondeza amankonyane. Eloxa iinkunzi ezimalunda ziqhawulwa kubini, namhla zikwisithokothoko sobumnyama, imimoya enamandla iziqweqwedisela kwiingxondorha zamawa, zinesimbo sokuqwanya zijolise esibhakabhakeni. Uzive zifundekela ngamabali ooHana noYobhi, zisithi kulungile xa kuyintando yakho, zishiye iingcanganeno komlambo eyazana negazi lazo neyazana nengqondo yazo, amehlo angaphesheya kwilusini etyalwayo, zagxalathelana ukuwela umfula zikhabana, ziduvene ezininzi, itshoba lalalumbethe, incasa yale ngca iziqumbelisa ingqondo, zabhodlisa bhongo zizela umoya wezikhova, azinyekanga ngasemva, zabanjiswa amakhuba, zagelesa umhlaba wamarhamncwa, zatyala, zavuna, zivunela wona kumhlaba wazo, zibanjwe yiloo nyongo yantlandlolo iinkomo zikantu, zimane ukuphoselwa loo lusini, zishiye amanxiwa ngasemva, zishiye iintsimi zoyise ngasemva. Kowu, zaliqika iinkomo zikabawo, zaliqika iinkomo zikantu, zafa zisifa inyongo. Awungenzela emzini katata, hayi. Zigwityile iinkomo katata, hayi. Zigwityile iinkomo katata, hayi. I've always said when somebody says that they have done something and they have to spend 1 hour explaining what they have done, then they have done nothing. When you have done something, you shut up. The things that you have done speak for themselves.